Sere Vou, K-Tribe, Ready to Drink Vodka. Rogoca na italanoa ni veisere vovou ni sivi na 8 ena 10 na miniti ena Viti FM ena bogi kei iko. Namaka mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena veitokoni vinaka nei Tribe, Ready to Drink Vodka. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia, donumaki tale tu mai ena vuku ni noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi vinaka nikua. Eda vakavinavinaka tiko kina ki vei na kabani oqo na Tribe ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Rawa ni mai dua tale tu kina na noda gauna ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki ga na Viti FM, noda veiyanuyanu, vaka kina ena noda veikorokoro, noda veitikotiko ena veivanua ni cakacaka oqo i Suva, vaka kina Viti Levu. Vakabula tiko yani vei kemuni, vei kemuni tale na sema toka mai oqori mai vanua tani. Vakabula tale tiko yani vei keda. Mai donumaki tale tu qo e dua tale na noda bogi ka da dau rogo sere kina, se vei ira na sere vovou era dau tavoci ena veibogi. Bogi nikua, dua tale na noda sere vou. Qo e dua na ka marautaki. Me vaka ni da vakanamata sara tu ga qo ena vuku ni nodra sotasota na gonevuli. Vuqa vei keda na lewe ni vanua ena gauna qo, eda vakabibi vei kemuni na itubutubu kei na kena veiwekani. Vei ira na cauravou era lai matataka tiko na veikoronivuli ka ra sa laga cake qo ena vuku ni sotasota qo ni Vodafone Fiji Secondary School Rugby Union Super Deans Championship. Era tu na under 18, vei ira na under 18. Levu vei ira na gone era qito qori, tiko na vanua era vola kawa bula kina, kei na vanua era vasu kina, kei tiko na kena veiwekani. E drodrova na veiwekani na nodra cibitaka na gone mai na loma ni nodra vuvale, me baleta tiko na veitimi era matataka. Ia, nikua, sa yaco tale ga mai e dua tale na sere. Qo me baleta tiko ga na kena, me baleta tiko na koronivuli qo mai Adele na Kaikai. Na italanoa me baleta tiko ga na timi ka vakarautaki na yabaki sa oti. Ena gauna e vakayacori kina na qito na yabaki sa oti ena sotasota ni Lutu Bula, rau a valataka kina ena sotasota ni Eastern, rau a valataka kina na timi ni QVS kei na timi ni RKS na Lutu Bula Trophy, ka rau valataka kina, ka mai druka kina na timi ni RKS. Vuqa sara na kena vakalelewa mai vei ira na gonevuli oti, vaka kina vei ira na dau ni veitokoni ni timi ni RKS ena yabaki sa oti. Sa mani nanumi sara tu mai ni oqo e dua na timi ka na kauta sobu na irogorogo ni koronivuli. Ia, ena nodratou qito cake tiko mai na cauravou, kei na levu ni vakalelewa, na levu ni nodratou butuki sobu na lewe ni timi qo. Era na qai kidacala na o ira na vakavosavosa tiko qo, ni qai kidacala o ira ni lai yacova na timi qo, timi vata ga ni under 18 ni RKS ena yabaki sa oti. E yacova tu yani na fainala ni Deans ena yabaki sa oti. Ka qai lai nanumi sara tu ga ena nona laurai tiko mai na timi ni Nasinu ena nona vakacaca voli mai. Qai lai yacova na fainala. Qai lai rawata na qaqa na timi ni RKS, koya ka beci tu mai ena loma ni yabaki sa oti ena vuku ni sotasota. Ia, sa vakavinavinakataki tiko yani na timi ni QVS na under 18. Sa na gadrevi tiko ga kina na noda veitokoni na koronivuli mai Natokalau ena vuku ni sotasota me baleti rau tiko na timi e rua rau gole mai ena Eastern Zone, na timi ni RKS kei na timi ni Lelean Memorial School. Era ratou na vakacibi valu tiko ena mua ni macawa oqo ena Siga Vakarauwai. Timi ni RKS ena qito tiko mai Garvey Park, mai Tavua, ena Siga Vakarauwai oqo. Sota tiko kina kei na timi ni nodratou timi na noqu turaga mataqali mai Ra, na timi ni Lelean, rau na calidi tiko kina timi ni Ratu Navula ena mua ni macawa oqo. Ia na sere oqo, ni sa nanumi tiko yani kina vakabibi na lewe ni timi ni RKS ena yabaki sa oti. Nanumi tale tiko ga yani kina na timi ni RKS ena yabaki oqo. Vaka kina, nanumi vaka kina na sotasota tale ga mai na Eastern Zone. Qo na noda sere, ratou biuta vata mai na sere qo, na matasere qo na Leba Buiyawa e Loma i Nasau. Vola na sere qo Etonia Junior Lote. Etonia Lote Junior. Sa vakaitikotiko qori mai na koro e Nasau, koro Lomaiviti. Na yaca ni sere qo na Valu Cibi Aivalu. Qo me nomuni. Cibi aivalu, cibi aivalu. Sega tale na tao e matamu. Noqu Kalou ena vala se meramu. Mai logoni mai cibi e yacamu. Vakatavui cegu tokovitia. Ivola mata ga qai saravi kina, 25 ni yabaki. Deans Trophy kena valataki. Veikoronivuli era volivoli. Ni ra na mai kauta na icovi. Galu voli. vakacafi mo dou kauta. Cuvu ena kota fainala, semi fainala tu kei Suva Crema, dreve kece nodrau sasaga. Me nei yalododonu tale mada. 98, 98. Sega tale na tao e mataqu. Noqu Kalou ena vala se me ravu. Mai Lodoni mai cibi e yacamu. Fainala levu rui namaki. Yaca ina sino sa kailavaki. Dou yalodevi ko na rere. Ravu ena ilelele. Matani beka u qoro ni sarava. Dou sega ni oca ka cakacaka vata. Sikoa sa sega ni caka rawa. Qaqa dou sa mai rawata. 98, 98. Sega tale na tao e mataqu. Noqu Kalou ena vala se me ravu. Mai Lodoni mai cibi e yacamu. Na yacamudou kece me cavuta. E Siralivi Cala kei Roko Tuva. Asaeli Mulaki tu na vutu. Kei Joela Naituku. Isaac Suliano kei Tevita. Joseph Epeli kei Taia. John Namaloku Jalesi. Nemani kei Lemeki. 98, 98. Sega tale na tao e mataqu. Noqu Kalou ena vala se me ravu. Mai Lodoni mai cibi e yacamu. Aminiasi Pio kei Laitia. Iosefa Jona vata kei Vikila. Timoci Mosese kei Sabalavu. Kei Jola me Bailivalu. Vakailesilesi meu cavuta. Roba na Kadavu na italatala. Tui Sela Fuka kei Josaia. Joeli kei Miriama. 98, 98. Sega tale na tao e mataqu. Noqu Kalou ena vala se me ravu. Mai Lodoni mai cibi e yacamu. 98, 98. Sega tale na tao e mataqu. Noqu Kalou ena vala se me ravu. Mai Lodoni mai cibi e yacamu. Na Sere Vou with Tribe, Fiji's number one ready-to-drink vodka. Ia, ia, na sere vou ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina ki na matasere vinaka qo na Leba Boiawa e Lomai Nasau. Ena kena biu vata na veiqaqani ni sere qori. Vakabauta ni sa dua tale ga na sere ka na ratou sa na rogoca beka na cauravou. Ena release tale tiko ga na kena video ena bogi vinaka nikua ena YouTube. Ena rawa ni dua na irogo ena yabaki tale qo ki na timi ni RKS. Ena vuku ni sere vou eda sa mai rogoca ena bogi vinaka nikua. Ratou vakarautaka mai na matasere qo na Leba Boiawa e Lomai Nasau, vola vakaqaqanataka na turaga qo, Etonia Lote Junior, ka vaka kina ka lai katoni mai ena Aotea Studio. Aotea Studio na sere qo. Da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Tribe ena vuku ni nona veitokoni tiko ena vuku ni porokaramu totoka qo. Ena nodra tokoni tu o ira na veimatasere ena noda vanua. Ena vuku ni veisaga eso era saga kina. Ena vuku ni kena sagai tu ga me rawati na bula ena loma ni vuvale. Qo e dua na sala era rawa cakacaka kina na veimatasere vaka kina vei ira na tu vei ira na veitaledi eso ka vakarautaka vei ira na Kalou na Dauniveibuli. Io, o ni sa nanumi tiko yani kina vei kemuni kece, vakabibi vei Etonia Junior Lote, sema tiko mai qori mai Mago, mai na koro Nasau, koro mai Lomaiviti. Vaka kina vei Tapisa, vaka kina vei Tamaku, Ena vuku ni veitalatala vakayacori tale tiko qori mai Magu. Kena qo me nomuni. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni duva tale toka ga mai vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Ei, bula vinaka from Japan in Tokyo, bula vinaka taciqu. Bula vinaka my brother. Hello, e. Konnichiwa. Luke Tanoa, ni bula vinaka mai Vaturamulu. E Peli Tawake, dou bula vinaka, vakakina vei Vasiti Tina, dou bula vinaka mai Nioco. David Mima Nix, Naulivou, cola vinaka. Mai nanumi yani kina qori, Cook Island. Loloma bibi ga mai na Naulivou family. Isa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi vinaka nikua. Lusiane Raica, dou bula vinaka, malo bula. Me qai nanumi yani kina qori mai Visari vei Biu, digitaki, talatoka vakabibi ga vei rau na pauta o Talebula kei Ratu Isoa. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Mary Janet, ei, cola mutu. Vakanuinui vinaka tu yani. Naita Sensi Toroca, ni bula vinaka, cola vinaka naita. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. E Peli Tawake, vakabula tale tu ga yani qori ena vanua ni veiqaravi ena Koromumu Hospital e Nadroga. Fatafei o Inia kei Epeli, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Evisake Rakai, dou bula vinaka mai Nasova House, Nawaka mai Nadi. Ni sema tu mai kina ena bogi nikua. Walewale Nasaki, ni bula vinaka tau. Sema sara tu mai Navunikabi, Namosi. Batabata sara tiko mai Nadraki ena loma ni cola. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Sale Cagi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei ira na lewe ni koro ko Naceva. Vakarorogo tiko ga mai qori mai Naceva, Beqa. Sa loloma tale tu ga yani ena bogi edaidai naita. Vakakina vei Mosese Masikau, ni bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori, yadra bogi tiko ga qori ena Pacific Wire mai Lami. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai. Sema Rayawa, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi tiko yani kina qori mai Rokara Road. Litiana Kolinitoga, dou bula vinaka mai Navuloa. Bureta Ovalau. Loloma bibi tu yani vei ira kece na galala mai sera qori, e. Titiana Turaga Rogo, bula vinaka, bula vinaka madrau. Vakanuinui vinaka tu yani. Lewa Kuta, ni bula vinaka tau, vakakina vei Harold James Lor, e, bula vinaka. Lodi Bavou Rauqe, dou bula vinaka, e, yadra vinaka, yadra vinaka mataqali, mai Nuku ni Tabua. Nuku ni Tabua, me qai nanumi ga yani kina qori vei tamai, oi, votai ga vei tamai Vaseva, Vaseva, o tubuna Mirioni, Kitioni, vakabibi ga vei tinai Vaseva. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Sam Rex, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu yani kina timi ni Daiti ni RKS, ena qito ni macawa oqo. I Lautoka ga qori, Elenoa kei Anare, mamaca vei iko tau. Vakanuinui vinaka tu yani. Oti ga na dalo. Vakakina vei Martin West, Qeu Takira, cola vinaka tau. Rau vinaka na sere, rau loloma levu mai Chichester, mai Peritania ena bogi vinaka nikua, sa vakaloloma bibi tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, ia. Vakakina ki vei Sova Jennifer, ni bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi vinaka qo. Vakakina vei Lewa Vunivola, ni bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo, e. Chichester. I Sova Jennifer, ni bula vinaka, e. Bula vinaka na luve. Lewa Vunivola, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori vei Di, Rosi, o Grace, o Diawa, o Jovesa, o Nelson, na veinanumi ga mai vei Maraia, e Tuatua mai Labasa. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi vinaka qo. Vakakina, veinanumi tale tu yani vei Simeone Naivua, dou bula vinaka. Nanumi tiko yani kina qori vei Melaia Nasau ena vu ni yadra bogi ena Mana Island Resort and Spa, ena dela ni tepeli ni reception. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Tiwai Nunuana, e bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani qori ena loma ni koro qori mai Nagadoa, mai Bua, ena bogi edaidai. Oti ga na dalo. Au habola vei kemudou mai Bua. Morisi Tamai Maciu, drau bula vinaka taciqu. Sema tiko ga mai ena koro ni lotu ni marama ni Vakanuinui Tabu. Me ra qai nanumi tale yani kina qori o Vetero kei tinana, drau sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Vakakina vei Ratu Mala vei Bataki, dou bula vinaka mai Matagi Island Resort mai Taveuni. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua, vakakina vei Morisi Tamai Maciu, vinaka vakalevu taciqu, na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Tubuna Solo, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kemudou na yadra bogi tiko ga qori o Solo kei Sake Diva. Tiko ga qori o Naca. Draiva tiko ga qori o Naca, oi. Vakakina vei Isabella Elliot, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga na veitinani tiko yani qori ena Korotubu District School Compound. O Mita, o Nika kei nomu popo. Lada o Mese. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Adi Sanele Naivalu, bula vinaka, bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Tamalesi Roko Lewasau. Tamalesi Roko Lewasau, bula vinaka mai Vunisea, toka i Malo mai Ra, yadra vinaka mataqali. Vaka kina vei Adi Sanele Naivalu, vakanuinui vinaka ga mai na vuvale na Bete, mai na Vuniaumunu, mai toka i Malo mai Ra. Ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga mai na matuvale na Naivalu. Matuvale na Naivalu mai na Baitavu, mai Naitasiri, vaka kina na matuvale qori. Ei, Pomau Bogiono, dou bula vinaka mai Natovi ki Nabouwalu, na golegole tiko qori kei Nabouwalu, sa loloma bibi tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Ellen Drodro, dou bula vinaka, bula vinaka. Sara Seini Turaga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori ira na gonevuli oti ena Vutia District School mai Rewa, ena Nausori Branch. Dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena bogi vinaka nikua. Ia, cava tale toka ga i keri na noda iyau oqo ni rogo Serevou. Ke namaka tiko mai ena vuku ni noda vakatataro. O cei e sa na mai nona na hempa ena macawa oqo. Ei, Sivarasi Konatagi, cola vinaka, cola vinaka naita. Vaka kina vei tinai Tubuna Matakibau. Yadra vinaka, me nanumi ga yani kina qori mai Nasau na koro Tubura. Kei ira kece sara na gone ni Nasau era tiko mai na vanua ni cakacaka. Sega ni guilecavi kina vei ira tale ga mai Niusiladi, Igiladi vata kei ira tale ga na tiko mai na vanua levu ko Australia. Vakabula tale tu yani vei Arieta Tinai, bula vinaka, bula vinaka. Loloma bibi tu yani ena bogi vinaka nikua. Vaka kina ki vei Sera Volavanua. Isa bogi mai Nakarabo. Vaturova mai Cakaudrove. Sa mosimosi dina na nomudou veinanumi ena bogi nikua. Vaka kina vei Sivarasi Konatagi, cola vinaka, cola vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Ena vuku ni noda veisemati tiko ena wase ni gauna vinaka oqo naita. Cava tale toka ga i ke, o Sam Rex, o mamaca ga vei iko Sam Rex. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Loloma bibi tu yani vei kemudrau ena wase ni gauna vinaka oqo, e. Vakaleleca mai na nomu veinanumi, kevaka vinakata na veinanumi, biuta mai na Messenger ni VTFM, daru mai veitokani tu yani kina me yacova sara tiko yani na 12, e. Cava tale toka i ke na noda program.